Ibá Vision News. Aijja March or 1 tarík, 2013, cúkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Scandinavian country t e háftar mazé beraité giyé dé Bormar president U Thein Sein ore Rohingyar mamalar uore pressure nakam ó dé yíanor babote Norway hókumote hosúri diyé. President U Thein Sein ore Bormar Musolman ókkolore hók dibálla hoón kamiyab noó dé yíanolla Norway hókumot perecan ói giyé buli Norway hókumotor zimmadar ókkole hoiyé. E háftar mazé dusrí bar aró 60 zonor uore Bormar Rohingya injil nái dé but ekkán loi doriyat bacedde lotfai zailla ókkole basai loiyé buli fulice hoiyé. E háftar mazé dusrí bar aró 60 zonor uore Bormar Rohingya injil nái dé but ekkán loi doriyat bacedde lotfai zailla ókkole basai loiyé buli fulice hoiyé. 23 zon gura foina asé, taráre Idirayek hoó dé Indonesiar ekkán toónottí 160 kilomitar, homos hom 100 mail duñre doriyat bacedde lotfaiyé buli fulic cif Muhajire AFP re hoiyé. Búkke tirace lacar dé yíanolla tarálloi honó hotá hoibár mouka náfa buli Muhajire hoiyé. Sinar High Court ottí motor séza fúnaiyé dé Bormar Ceng Koum Saino Khen edde tar fúañti aró tin zonore aijja zuúr bade 1 baze injekcon mari motor séza de felaiyé. Bormar mazé foóila bar beraitó aiccé dé South Africar Nobel Peace inamdar Desmond Tutuye Rengunor mazé America Centerot speech ekkánor mazé Rohingya Musolmanor uore naforot gorí forók gorédde yíanolla edde decór bútore ódde larái ókkol íinolla Bormar torikire domki der buli hoiyé. Keniyar mazé aiyédde governor bútot tíaiyéde duwá manúic hodún hoicca fuaindóre bútor bodola gúc diyé dé yían kemrar mazé aigiyé goi yíanolla ítara dunúzon fáñsi giyói. South Africar hókumote ancto zon fulic ofisarore hamottí felai diyé, ziíne manúic uggúare garir fisottí bandí señsai gañrattot nizaiyé. E manúiccúa gañrattot foóñsi 2 gonthá baade morigiyói. E fulic ofisar íinore maádaror ilzam di tehkik gorér. Bangladecót aijjó hortal solat asé, yar age yó hortalot homos hom 23 zon manúic moijjé. Wikileaks internet websaitot kúfiya malumat ókkol deférai dé yíanolla Amerikar armi ezzonore hosúri diyé. Híin óiye dé Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.